No nii. Kõigepealt aitäh teile, et te meie podcasti tulite. Praegu meil on siis järjekorras 10. podcast. 10. episood. Juubel episood meil siis. Mõtlesime teema hästi erilise. Kutsume kaks head tuttavat külla. Ehk siis meil on külas Peep Reinart ja Raigo Kuusnõmm. Siin on Ja võibolla siis podcasti vaatajatele külast kuulajatele, kes teid võibolla ei tea, kes kulturismi maailmaga võibolla nii sina peal ei ole, et rääkige äkki mõni sõna endast, et kes te olete, kus te tulete ja mis te saavutunud olete? Et võibolla alustame siis siit poolt. Ilmselt enamus teavad, et nüüd selle aasta ma tulin Euroopa meistriks, et see on nagu põhiline saavutus. Aga muidu kunagi jõudest ja Jõusa olis 17 aastat käinud juba, pikalt nagu sporti teinud ja Oti järgi enamasti teine olnud. Ja nüüd Ott läheb eest ära, et äkki antaks võimalus. Just varsti jõuame selle teemani. Mina nii kaua ei ole jõusalis käinud, aga jah, ütleme nii, et mina olen kunagi tagasoidlik 5. koha saanud maailmameistrivõistlustel ja siis olen ka saanud pronksi EM-il. Eestis on õnnestunud siiamaani ainult teisi kohti noppida põhimõtteliselt, et alati on keegi jäänud kuugi. Ette on nii-öelda jäänud. Koperdand ette lihtsalt. No, ei mitte seda, aga ei ole olnud seda. Kui ma tulin, siis ma mäletan, ma sain mingi Vili Napil tiimrägest kotti, nagu, et see oli, aga ma ise ei saanud üldse aru, et kuidas see võis Napilt olla, nagu. Et aga kui ma enda tagantjärgi nagu hakkan pilte vaatama ja mõtlema, et siis tegelikult see oli täiesti reaalne võimalus see päev nagu teda nagu tegelikult ära võtta. Mis aasta see oli? 13. Kas 13 oli ka sinu esimene või? Jah. Ma ütlen, see oli ta esimese võistuse tegid üldse Reval kapile. Ja sellega mul on meeles see, mis moodi Peep üldse siin lavada tuli, et Indrek otsus, et Ints viskas ta põhimõtteliselt ukse, et jalaga tagumiku enam vähem, et vaadake, et see poiss lavale jõuaks, et ta on ise kohtunud kindab, et tal ei ole aega tegeleda, et vaadake, et krim peale saaks, et lavale tuleks, siis me vaatasime ka Rainiga, et vennaga, et mis poiss see nüüd siis siia toodi. Ma olin ise veel trennisse aeg Revalis. Ma tahtsin nagu järgmine aasta võissin minna ja siis ma nägin ka nagu kõik mingi saginakas pihta ja siis ma järgmine aastaga võissin seal, et siis ma nägin Peepu seal, vaata striitsa peegle ja siis seal kõndis seal saalis ringi. Peas mõtlesin, et no nii, nüüd on korrast. Ma olin nagu peata kanas ja ma ütlen ausin. See on esimene võistus värk vaata, et ma nagu kõik, kes on võistanud, teavad see esimese võistuse tunnet, et see nagu... Sa ei tea, kus istuda, astuda, keegi sulle midagi nagu rääkinud ei ole, midagi, millal saab krimmida, mida, mis, millal pumbatavad, siis on kõik need lollid küsimused on peas vaata. Pärast aega läheb mööda, siis vaata rahuneb maha vaata, siis räägid oma õpilast seda juttu, et kui chill, keegi ei ole krimmita peale läinud rahune maha. Aga muidu jah, see oli vahva, väga mälestus. Te olete nüüd, oleme sujuvalt see kulturismi teema peal läinud, et te nüüd see aasta mõlemad tegite ka võistluseid. Võibolla selline aasta kokkuvõtte, et sellised, mis sai tehtud ja mis see võibolla tegemata ja mis üldse see võistlusooeg teile andis? Mul jäi kõik tegemata, ma ütlen kohe. Et nagu ma nagu põhimõtteliselt ütlengi seda, et mina see aasta ongi nüüd nagu see, et ma sain aru, et ikkagi, et kui sa nagu auk kaevad nagu hästi sügavaks, nagu siis sa nagu see nagu nii ruttu välja ei saa nagu, et see lihtsalt kaevad veel sügavamaks ja ma nagu tahangi nagu mul sellest aastast enda kohta ei ole suurt midagi rääkida, lihtsalt nagu tuleb nagu mõelda, mis tuleb teistmoodi teha ja kuidas puhata nagu. Ma olen Raiksil oli suur korda minekut aasta, et olen vähe nagu rääkida vähe rohkem. Kevadel oli põhioeg oli, kevadel võistlesin. Tegin 6 võistlust ja kokku võtaksin nagu sellise lausega, et Eesti 3., aga Euroopa meister. See on nagu põhiline, et aga 6 võistlust ja kordagi nagu esikolmikust välja jäänud. Et hakkas ju Leedus pihta, kus oli avatud kategooria, igas suurus, kuni 90 oli vist äkki seal isegi kategooria. Et seal sain juba 3. koha, mis oli üllatus mulle. Ja hiljem oli, ütleme, Poola Diamond Cup, kus võitsin veel 80 kategooria, siis Madrid oli juba selline, et väsimuse pealt, ütleme niimoodi, midagi tegin kaasa.
aga ikka teine koht seal võistlusel, nii et sa kaotasid seal ainult absoluutvõitjale, nii et no, nagu põhimõtteliselt küll, jah nagu vahet. Pott kaotas sellel samale mehele Mastersi, sinna sai teise koha, nii et mis sa sealt nagu rohkem et oligi, läks, see, et tahta on Mastersi võistlus oli vahetult enne mind laval ja autasustamine ära, vaatasin, et Ott sai pähe, et see vend võitis nagu Ott ja siis ma teadsin juba ette, et, et maksimaalne, mis on, et ma saan nagu, ütleme, teise koha sealt. See praegu vend, see on maailma rängingus, see on peale Otti teisel kohal, ma ilmselt see vend. Ja seda enam, et läksid võistlustel, võtad selle võistleja numbri sealt enne võtta laval minekut, võistleja number 222. Nagu ära sunutud ära. Võtta, aga millal see maailma reiting lukku läheb nüüd MM-iga või on veel või? Läebki, jah. Et või, siis ma arvan, et Otil on tegelikult kotis see asja. Et seal need mehed, kes tema seljad, aga on need, kas peavad seal maailma meistriks tulema või midagi seal tegema, nagu mingid tulme asju, et nagu seda saada. Jooksvas tabelis ma olin vist 14 hetkel praegu. See... kevatooa ja lõpus ma olin kuuendal kohal vist isegi, jagasin viiendat-kuuendat kohta. Tegelikult, kui sa oled nii kõva mees, et sa käid ainult EM-il ja MM-il ja mõlemad võidad, nagu, siis nagu sisuliselt on võimalus nagu see asi kotti ka panna ja kõige asjad kokku langevad hästi. Nagu, see on selline. Ja siis esikoht saab vist päris piraka tšekis. MM-il ja EM-il sa saad punkte rohkem, et, kui taimandid. Ja, seda on olnud ilmselt rohkem. Ja no, tšekiks, aga noh, oleneb, see tšeki väärtus on muidugi jälle see, et palju sa oled nagu investeerinud kohal käimisega, noh. Et sa, noh, kui sa ikkagi käid seal mingisugune 15 korda kohal, siis sa saad selle neljandiku tagasi või sõiduraha saad tagasi, noh. See kõik, mis sa seal ööbid, sööd ja jood, noh, see oleneb, kus keegi elab, ega see ei ole nagu just iga keegi peale ei maksa selle eest, et sa käid nüüd võistlustel. Aga noh, ega ütleme nii, et aga neid mehi on ilmselt vähe, kes raha pärast seda tegelikult teevad. No. Maailma rankingu üks oled üks aasta, nagu, et siis see on nagu ka oma ette. Nagu, see on niisugune saavutus tegelikult. Aga kui nüüd käia seal MM-idel ja EM-idel ja te olete seal ikkagi korduvalt käinud, et ma olen igast lugusid kuulnud nendest EM-idest ja MM-idest, mis on teie nagu seoses nagu võistluste ja teiste võistlejatega kõige sellised meeldejäävamad ja sellised võib-olla kõige kurnamavad mälestused. Eks need on paljuna. Aga sa, kui sa ikkagi lähed, kui sa ei ole kunagi käinud, kus sa need esimesed korrad on nagu, need kultuurid erinevused on ikka nagu see, mis sa näed, nagu, et see nagu, kus mingid inimesed nagu teevad sellised asju, mis nagu on nagu meil siin täiesti nagu absurd, nagu vastu võetamatu, et nagu sa lähed hommikul, lähed näiteks sinna bufani ja hotelli endal hommikusöögi lauda sinna siis hotellis, siis vaatad, kuidas vennad on seljakottidega laibis ja tõmbavad valimatult seal aru. Ma olen näinud, kuidas üks mingisugune Hiina koondise mees lihtsalt lapib endale jäätiseid seljakotti nagu, nagu 30 tükki nagu lihtsalt tõstab, kott on täis, tal on nagu, kuhu sa lähed nendega või mis sa teed nendega või nagu pärast varsti on õhtusöök, saad jälle uuesti süüa. Huviljad, värgid, no kõik läheb vahet jäle, no ja siis nad on nagu osad on nagu sellised nagu noh no lähed hommikusegi lauda, mõtled, lõikad endale see, mingid saiad on soojad saiad, lõikad viilu saia endale, aga enne jõuab selja tagant mingi karvane väsi, terve pätsi tõmmab eest ära, nagu, et see kotti endale panna või nagu, et noh see on nagu nende jaoks normaalne. Või õhtusöögil on ütleme selline, et lihavate järjekord, kus tehakse värskelt toidud asjad, pead järjekorras ootama, et järjekord on vähe pikem venib. Et inimesed, kes on ala mingi pasta või riisi juba võtnud nagu peale, on kulturistid, ootavad liha järjekorras selle ajaga, kui nad liha saavad, on see tarvikades riisi juba otsa, et siis saavad liha kätte juba, et siis lähevad juba järgmisel täie järgi. Et see on ikka tohutu söögi orge, mis on nagu ütleme, käib meeste MM-il tavaliselt. See on ainult üks asi, no. Aga seal on, on palju asju, no. Aga see kõike tule korraga meelda, mis seal nagu kõik on, aga no. MM-idel eriti, no. Hästi palju on nagu just nendest, mis riigid need siis on nüüd, no. Afrika riigide. Araabia, Egiptus ja need sellised. Indud on minu arust. Nemad võibolla ei teegi enda arust nagu midagi valesti vaata. Neil võibolla peabki olema kõik. Nad vaatavad, et meie oleme lollid, et miks siis söövad mingid krevete või asju, et neil võibolla peabki põrandada, et nekki need pead ja asjad olema, et see võibolla ongi nagu chill. See oligi vähe viisakama õhtusegi laud, kus ma ei tea, mingid vennad istusidki seal sõid krevete laua peal, oligi laua peal, oli kreveti koori täis, laua ümbert oli täis. Ja selline nagu viisakas nagu restorani moodi õhtusöök, nii et
no valged linad, märgid, särgid. Hindude puhul on see ka, et seisad järjekorras, oled enam-vähem viimane, tuleb nende terve koondis sinna sinu selja taha, nende taga pole kedagi. Ja nad on sinuga, ütleme, 10 sentimeetrit vahet seisavad, seal lihtsalt kleepuvad selga. Et nad ja ise ka pundis koos enam-vähem tõmba paelaga kinni nad veel seal. See, noh, ütleme, see järjekorda teema on veel eraldi teema, et mingi EM-idel kuskil asjadel, see on nagu elav järjekord, regamine käib mingi päev läbi vaata. EM-il on ju põhimõtteliselt kõik kategooriad, kõik, mis olla saavad Santa Susannas, nagu kõik variandid, ne. Kõik alates, ma ei tea, mis fisiigid, asjad, kulturismid, naised, mehed, kõik on koos ja siis kui see tuleb mingisugune Türgi koondis, lendab sinna kuskile lihtsalt, neil on nagu savin, me astume kõige ette ja pressime kuugi vahele, ma ei tea, tee vaadake ise, kuidas saate. Nagu. Ja neid nagu ei, need ei teegi nagu midagi valesti või nagu enda alus, see ongi nagu kas, huvitav. Kas see peegeldub ka siis nagu võistlustel nagu reaalselt, et on võistlustel ka seal paned jalga ette või midagi või seal on nagu chill või? Laval ei juhtu tavaliselt mingi sellised asja, ütleme algajate võistlustel veel, aga suurvõistlustel sellist nagu asja ei lasta teha. Kui sa pikas rivis seisad, siis võibolla mõni mees tuleb teeb sulle niimoodi vaata, aga noh, see on normaalne, aga seda teed ise ka, kui sa ikka taha jääd kuugi, nagu sa pead ikkagi silma paistma seal, aga hea üldiselt, noh. Ma tean, kui Tallinnas oli MM kunagi 2011, siis mingisugused türklased lendasid karika laua juurest mööda kahmasid tuuniku kaenlasse ja jooksid nendega minema lihtsalt, et noh, hea kodus näidata, vaata, käisin MM. Päriselt ka nii. Ja mingi, ja, see on olnud nagu selline asi. Ma nagu päris täpselt ei ole süvenenud, aga ma tean, mulle on räägitud, et see asi oli. Aga nüüd võibolla edasised plaanid, kui niimoodi saab kokkuvõtlikult öelda. Minu esialgne, ütleme, plaan on ikka järgmise aasta sügisnud. MM-iks valmistada Eesti meistrivõistlused. Sa vist korral oled MM-il käinud? Ma olen korra 2015 käisin MM-il, siis ma sain 9. koha 22 mehe seast. Sa võistlesid klassika MM-il ka siin samas Tallinnas, kui nüüd türklased karikad rotti päin. See oli 2011 aastat ja see oli esimene suurem hooaeg. See oli oma etoopia, mis moodi sinna võistlustele ütlesin. Ma võtsin 17 kilo alle, et sisse mahtuda kaalu. See oli elav surne põhimõtteliselt lõpus. Et need pilte tagasi vaadates, siis ma ei tea, kuidas mind lavale lasti. Mis lasti? See viienda kohe, mis see edaldad. Aga ei, see, jah, täna just öelda, et MM on, ei ole enam Benidorm, mis on 5 aastat järjest olnud meeste oma. Araabias. Nüüd on Araabias. Ja ma lubasin suure suuga, et talle mingisugune aeg juba, et ma tulen taga kaasa sinna, et siis ma täna vaatasin, et joh, ei tea. Üles sa järjest sigu sidusid. Läheme siis Araabiasse sügisel, et miks siis näha ole. Aga ei, minu plaanid on sellised, et ma tahan praegu teisi aidata. Ja nagu aidata just selles mõttes, et nagu kuidas mitte asju teha, et nagu õppige minu vigadest. Aga mis puutub võistlemisse, siis ei, ma kindlasti veel kunagi proovin. Ma olen nagu nii lähedal kunagi olnud sellele, põhimõtteliselt sellele peaaegu et tipule, et ma pean veel proovima, ma muidu ei ole nagu, see ei ole variant nagu täitsa katki jätkada, aga 2 aastast ei piisanud võistluspausist, et august välja tulla. No siis 2 aastat ei piisanud, siis vaatame 3 ja siis vaatame äkki, noh, taega juba on tegelikult, jumala eest. Oligi lihtsalt see, et siis sinu see nii-öelda kaloraas ikkagi oli nagu nii madalale surutud, et sa ei saanud nagu selle, seda vormi kätte või? Tiidil põhimõtteliselt 2 aastat põhimõtteliselt 16 võistlesin, siis ma 18 kevad läksin peale, nii et ma olin 2 aastat teedinud põhimõtteliselt. No, ta ei lasknud seda kaalu üldse kõrgeks vahepeal, aga tegelikult pilt läks nagu kehvemaks, aga kaal nagu ei tõusnud. Lihast kasus ära. Ma võin alla võtta nagu vabalt. Ma võin nagu sellest kaalu langetada savine. Aga kui ta läheb koos lihastega, nagu, siis mis point on no, seda teha? Selle kohta ongi, et ühtepidi ei sobinud järelikult tuleb ikka paksuks süüa ennast vahepeal ja siis näed vaeva ja võtad selle maha uuesti. Ega jõudu ju tagasi tegelikult ei saanud neid jõunäiteid, mis nagu kunagi on tegelikult olnud. No, see oleks pidanud nagu, ega ise ei saa aru, ise vaatab peeglisse, mõtled, et noh, sa ei näe ennast. Kes see ennast ikka kritiseerib. Oleks pidanud nüüd kui tagantjärgi mõtle, tean, et mis need märgid kõik olid vaata. Et, no ikka tegelikult nägid, nagu, et ei ole hea või mis iganes nagu hea, et jõud ka ja tegelikult ei taastunud. No,
ütlen praegu, nüüd ma olen ikkagi söönud ja ma olen kaalun ikka päris palju enda kohta nagu, aga ma reaalselt mul on põhimõtteliselt ikkagi elujõu näitajad on peaaegu tagasi näha. Aga ei, ma ei kipita veel mitte kuhugi. Ma nagu, mul on nagu rahulikult aega veel. Sest nagu öeldakse ikka kuldne lause, et vanade meeste ala, et ei ole kiiret kuhugi veel. Et ma aitan teisi praegu. Aga Raigo võib-olla, et nüüd Ott tegi viimase, sa plaanid võtta meistritiitli nüüd aasta pärast. Kas pikas plaanis sinu mõtted ka käivad pigem sinna liitpro poole või sa ikkagi sooviksid kõigepealt noppida siit Eestist paar aastat ja... No, mitte just Eestist, vaid ütleme, et mul on MM-id proovimata ja ma ei ole ennast, nagu ma arvan, nendele Arnolditele asjadele üldse proovile pannudki, et kõigepealt ikka tahaks seal midagi saavutada, et siis et võibolla ei saagi proo asja, proo nii-öelda kvaliteeti, et seda peab ikka vaatama, mida see proo tase üldse teeb endast ja mida see kujutab, et seda ma ei tea veel, aga Eesti meistriks tahaks tulla korra ikkagi. Mis korra? Sinu kord on. Okei, no. Kindlasti ma ei hakka, ma arvan, iga hooaeg kaasa tegema, vähemalt mitte siin lähitulevikus, et ma pean andma endale natuke taastas aega vahepeal ikkagi. Nüüd kevadel, kui sa kolmandaks jäid, et kas teiseks jäi, mis ta nimi on? Ivo. Et oled Ivoga sõber ka muidu või? Kui ma Ivo näen, ma ikka suhtlen räägin, aga viimasel ajal ei ole üldse näinud, et kas ta on elavate kirjas või pole kuulnud ka mitte midagi temast, et ei tea, mis elu ta elab üldse, kas ta trenni teeb, et pole nagu kursis sellega. Kuidas sa selles nii-öelda, võibolla ajan siin tõmban skandaali üles jälle, mis on unustatud, aga kuidas sa ise suhtusid sellesse see, et kui sa nagu teada said seda? See, et ma teada sain, kui ma võistlen seal kuskil Euroopa hakkatele asjadel, seal on ju tegelikult, sul ei ole ju vahe, et seal on samasugused tead, et samasugused vennad, vaid pigem oligi see minu jaoks see, et ärates kell, et ma pean hakkama nüüd tööle. Ma hakkasin rohkem pingutama ja mul oli 2 nädalat aega, et minna nagu Euroopa meistrivõistlustele, et see, ma arvan, oli üks selline võibolla isegi tõukajatest, mis aitas minu parema vormi. Tegelikult see uudis tuli ju siis, kui olid Euroopa. No läbi, aga vaata see minu jaoks oli see, et ma olin kolmandaks. See oli võibolla, et tu jäi kolmandaks, see võibolla aitas teda. Sest tagant järgi ma olen nii-öelda piltlikult protokollis teine, aga ikkagi ma olen kolmas. Ma jäin ju alla reaalselt seal lava peale, et siis see ei ole vahetvata, mis seisus või kes, mida, kuidas sinna jõudis. Et seda me ei saa nagu... kunagi enne võistlust nagu öelda ja näidata näpuga, et tema ei tohiks võistelda, see ei tohi võistelda. Ja kuidas te just nagu eetiliselt suhtusite sellesse põhjendusse ja kas te nagu usute seda tõesti, et oli seal mingi vale rasvapõletaja? See on iga inimese enda südame tunnistus, et mina ei lasku sinna teemadesse, ei loe mingi kommentaar asja või süvene, vaid see ei ole minu teema ja siis las olla, mina keskendun oma spordile. Ega minu vorm sellest ei muutu, kui ma mingi hakkan seal teist maha tegema või kiitma. Väga diplomaatiline vastus, aga... Jah. Olime valmis selleks. Pärast meie pressi esindaja annab meid. Aga teil on nüüd kulturismiliidul on, mis meil kõva PR-vent ka või? Vaatan ka, et jubedalt tuleb ikka päevas mitu postimehe artiklit. Keegi aitab ikkagi sinna meediasse vist. Tead, kes seda tööd vist tegelikult teeb. On 2 inimest vist praegu. On president vist ise ja on Jaanika Kohmäe vist, kes nagu... Nemad kahekesi teeb. Ma ei anna pead, ma tean, et nad mingid asju nagu teevad nagu ise. Nagu, kuna ma eestikate korraldamisel olin nagu ka abiks ja toeks, et siis ma tean ka, kuidas nemad nagu väga palju energiat panid sinna, kuidas see nagu üldse asja nagu edas tassid. See oli nagu väga super hästi meil tehtud. Sellega tegelikult nad on ikkagi kulla soonele saanud tegelikult, et üks asi on lihtsalt teha turundus, teine asi on see, et sul need tutvused, et saad nagu iga artikliga meediasse vaata, et tegelikult see liidule teeb ikkagi päris palju head praegu. Eks see ala üleüldine populaarsus bikini ja see on samamoodi tegelikult teinud seda, et see meedia tähelepanu tuleb juba sinna automaatselt. Et see on, kui tuleb veel head saavutused asjad ka, siis on väga lihtne mingi uudis kirjutada selle kohta. See on ajaga läinud nagu paremaks ka, sest et ma mäletan, olid ajad kunagi, kus olid Eesti meistrivõistlused ja siis nagu... Keegi ei rääki mitte veel. Õhtul oli spordi uudistus, kuidas mingid venad tulid
jahilaskmisest tulid maailmameistrivõistlused tulid 84. kohale nagu, aga kulturismi Eesti meistrivõistlused ei toimunud täna nagu, et see savina. Ja kui see pressiteade saadetakse järgmine hommik nagu, siis see on juba vana uudis. Panna täpselt, et sa tuleb kohe lavalt maha pildid asjad meediasse, et siis saab ainult nagu mingi tähelepanu. Kui ise ei küsi, siis ei keegi anna ka midagi, et sa pead ise olema aktiivne. Raigo, kas sa oled olnud terve elu Oti käe all või oled? Ei, kindlasti. Kindlasti mitte. Et minu ütleme, enamus sellest ajast, kui ma treenil on teinud, siis ma olin jõudesti tegelikult, et Saaremal Jaan Salu käe all treenisin. Jõudesti ma jätsin katki sisuliselt, kui ma olin tipus. Eesti tippude tipp nii-öelda. Siis oli mingi vigastus, siis ma proovisin okei kulturismi peale ja siis see hakkas rohkem meeldima. Et mingi aja paraleelselt, aga siis läksin üle nii-öelda. Aga see vigastus oli siis nagu see põhiline, mis nagu... Jaa, vigastus oli, et ma ei saanud nagu korralikult rasked jalatreeni asja teha, kükke ei saanud teha, et ma hakkasin pumpama lihtsalt ja siis jaanuaris juhtus vigastus, siis oligi Reval Cup 2011, kui esimene kulturismi võistlus oli. Tegin ainult Reval Cupi rohkem, ei võistelnud enne. Ja tolla ajal juhendas mind Taavi Koovit. Taaviga ma tegin koostööd äkki, oligi terve 2011 ja 12 ka midagi suhtlesime, aga juba 2013 Euroopa hakataks ma võtsin nagu Oti enda treeneriks, et siis saaks Oti käel tegema. Peep, sa oled kõigepealt alustasid otsuselt, läksid Oti juurde ja kas sa nüüd võistluste mõttes, kas sa ikkagi oled Oti all või sa teed ise? Ma praegu ausalt öeldes, ma... Isegi tea. Tõen, ma teen, tõen, ma hästi palju küsin naise käest, et mis nagu... Kui ma austu ütlen, mida võiks teha. Aga ütleme nii, et kui on mingid hetked, kui mul on ikkagi vaja nagu mingisugus, ma ei tea, kellegi mingit sõna või nõus, siis ma ikka räägin Otiga, jah. Aga iga ta mul nagu sees suhtes, ma ei arva, et ükski treener seda peaks tegema või nagu üldse, aga igapäevaselt kuskil ei seisa nagu kõrval ja ei hoia kätt nagu ja ei küsi igapäev, et kuidas sul on või mis nüüd on nagu. Ja seda enam, et kui ega see asi nagu ongi sellel hetkel, kui sa nagu ikkagi valmistud konkreetselt nagu, et sa nüüd on see võistlus ette valmistus, siis on peaks olema see nagu mingisugune inimene sul nagu, kes sul, kellega sa räägid, aga nagu see off-season see. Kes vahepeal ütleb sulle, et näed, vaata, sa oled paigal jäänud, et ta hakkab nüüd liigutama või annab mingi värsked ideed peale, kus ise kinni kiiluda on. Kõige peab sulle ütlema vahepeal reaalselt, kurat mees, sa näed nagu kelp välja, siht, jah. Kui sul ei ole seda inimest, nagu, kes sulle vahepeal ütleb nagu mingid asju nagu otse ja ausalt ära, siis on nagu asi nagu... Ilusamaks asja ei saa teha, jah? Kui sa seda Sparta peegli ees vaatad ja seal ja teed seal vaikselt, juba on täitsa timne, siis tegelikult ints tuleb, võtab sul siit kinni, ütleb, kuule, nüüd pois, neli on veel. See ei tohi, keegi peab olema. Ega seal meie taseme juures, ma arvan, et ei ole kotselt treener, vaid pigem mentor. Ta suunab või nõustab sind, et kuulab sind ära ja siis sa ise võib-olla jõuad juba lahendusten ja enne. Et ei ole vaja enam öelda, et mis harjutust on vaja teha või mis kükki on vaja teha, et me Peebuga mõlemad teame ise väga hästi ja õpetame teisi, kuidas teha neid asju enne. Vaid lihtsalt ongi vaja lihtsalt oma ideid ja mõtteid vahepeal jagada. Ma lihtsalt mõtlesin sellepärast küsida, et mina olen siia nii on viimased, ma ei tea, 3-4 aastat olen ka otsusega teinud asju, et miks sa, kas sa liikusid Oti juurde sellepärast, et Ott oli lihtsalt sulle kogu aeg lähemal, või siis sa tundsid, et sa saad Otilt midagi, mida sul nagu enne ei olnud, et... Ja see tundus tollel hetkel lihtsalt, et mul on midagi värsket vaja või midagi uut, lihtsalt... Vahepeal mõned ideed ammenduvad, et siis on tahad midagi vaheldust, muutust, et kui näed midagi tummikus, et värsket ideed, värskust peale... Lihtsalt tollel hetkel tundsin, et on midagi nagu vaja muuta nagu reaalselt, et aga jah... Ega ma praegu tagantjärgi mõtlen, siis ega ma praegu teen suht, niimoodi teengi treeni, nagu mul ints kunagi tegelikult mingid esimesed kavad tegin. Et tuleb ikkagi mõnes mõttes ise pead aru saama, et mida rohkem, see rohkem ei ole parem. Tegelen 45 minti, tegelen normaalsel nagu asjaga seal, mitte ära teeb pooltest või kaks tundi mingit, ma ei tea mida seal, et aga ei, igal asjal on oma aeg ja oma koht nagu, et vahepeal tuleb neid pikki treene teha, vahepeal, et see ei ole nagu
kõik jälle kivisse raiutud lihtsalt. Aga tolle hetkel jah, ma tõesti tundsin, et ma pean midagi muutma. Lihtsalt ma ei ole, mul ei olegi nagu reaalselt muud põhjust öelda. Kui näiteks nüüd, mida sina said Indrekult, mingid võibolla peamised õppetunnid või mingid tarkused, mida sa nagu, või mida sa said näiteks Otilt või mis on sul selline, mida nemad kumbki nagu kõige rohkem sulle või noh, keeruline küsimus, aga võibolla sa... Ei, ma juba midagi oskan öelda, et see on Indis juhatas õigele teele, nagu reaalselt. Ta tegi seal kõik selle ABC selgeks, noh, ütles õpi numbrid selgeks, õpi kõik, noh, makrod, värgid, kõik need asjad, kuidas palju puhkama, kõik sõike hästi maalähedane, hästi sõike vahetu jut, kõik konkreetne, see kõik tip top ja need teadmised, need tuleb eluks ajaks panna, kõik, kes iganes intsuga teete alguses, kuulake, see tuleb ainult kuulda nagu sellest, et Ott on see mees, kes ütleb, oskab sulle mingitel hetkedel väga õiged asju öelda. Väga õiged asju. Ta ei tee ka nagu asja ilusamaks, et ta olen läinud ka nii-öelda esimest korda, lähed nii-öelda Oti nagu üle vaatas, et hakkame nüüd valmistama, siis Ott raputab pead, et mida sina vahel teinud oled, enne, et kuule, et ütleb konkreetselt, et siit me teeme vormi küll, enne, aga ma ei usu, et siit tuleb parem kui oli eelmaste. No, et see nagu juba töötab alguses juba selle seisu ette ära, mis on ja siis tulemus lõpuks oligi oluliselt kehvem. Ott on oma moodi, et Ott on nagu, Ott võib olla sul nagu sõber, kõik asjad värgid, ta ütleb sul õiged asju, ta oskab siin motiveerida, nagu ta on nagu selles mõttes on ta nagu tip top, ka väga hea nagu ja Ott ongi tegelikult väga hea sõber, ta ongi pigem sõber kui treener. Aga Insuga oli ja ma mäletan, oli ka mingid ajad olid sellised, et nagu reaalselt, kuidas see, näiteks see EM-i, näiteks medal, see vorm tuli, see oligi nii, et ma käisin tema juures ülevaatustel nagu reaalselt. Ja ma terve, ma vist viimane päev enne ära sõitu, ma kuulsin esimest korda häid sõnu nagu. Et kuule, et nüüd on okei, et nüüd võid, kuule, mine nüüd rahustavate, et sõida. Aga enne seda, ma sain terve aeg nagu lihtsalt nagu vati sees poisne. Mis pehme, vesine, mis see on nüüd siis, rasv, et nagu terve aeg, iga kord läksin ära niimoodi, mõtlesin, kurat, küll jälle ja jälle panid ära hoopsed, jälle panid veel juurde ja tagant järgi mõtlen, et jah, kurat, nii paha oli ja nii halb oli ja mis iganes, aga kurat põhjusega ütlesin seda, et mingi aeg oli see, kus Indrek kirjutas iga kord peale võistlusi, kirjutas nagu mingit võitjate ja võistlus oli traditsioonil ja seda oli otsus. Väga hea lugeda keegi võtta nagu isam paaks panna, see oli nagu Indreku nagu nägemus sellest asjast, et see oli minust väga ausalt ja konkreetselt pandud, et ta ei pannud filtrit vahele sinna, mis ta nagu mõtles. Ja seda enam nagu üllatas mind see, et kui peale Eestikaid just nagu mis oli Eesti karikat kevadel Indrek kirjutas mulle, et täna küll Ott võitis, aga minu arust oli sinna kõige parem täna, et kirjutab sellise nagu ütleme motiveeriva kirja sulle nagu enne Euroopakaid, kuigi mul ei ole nagu tema ei ole minu treener kunagi olnud, aga mina nagu hindan tema nagu sellist nagu toetust või sellist tuge nagu väga tugevalt. Sõike tõeline asja armaste, ütleme nii, et... No ta on elanud terve elu selle sees. See on kõva vees, see ei ole midagi öelda. Käsi kipsid, jalg kipsid, vahet ei ole, mis ta puruks nüüd. Vend on ikka seal kuidagi seal vätpaigi peas patsa. Ümber on loik, on maas. Ta ei näe, kes seal kõrval on taga, selja taga. Kes tuleb, läheb, ta ei tea midagi. On, käsi on kinni, aga siis teeb. Aga noh, jalgu saan ikka teha ju. Kuule, ole hea, tulge tõstke mulle ketteid pressi peale, ma ei saa tõsta. Vaata, no, tüüke venda. Üks päev vaatasime, just tegime see Spartast, kes teab, on vätpaikide rivi. Siis ma olin Karli ja Meriliga, olin ta selja taga, tegime sooja ellipsite peal. Siis näitasin Merilile, no vaata, insuleidud, et nagu noh, see mingi rattar, et tuusid või mingid asjad jalas. Mis ta on, ints on... 65 või midagi, jah, siukest. Ja tal oli rattaretuusid ja ta väntas. Siis ma näitasin, näe, vaadake läbi retuusi, kuidas siit jooned jooksid nagu iga kord, kui ta vajutas. Siit kõik lõikas külje pealt, reie külje pealt, siuke kõedi separatsioon. Et jah, ei, Ints on kõva mees, midagi ei ole öelda.
ma selle jutuga, et vaata, otsus kirjutas alati peale võissuid ja sa ootasid nagu fitness foorumis, et tuleks see välja. Ja veel on inimesed, kes on olnud nagu selles alas nagu viis aastat või midagi pluss sees, vaata, siis on nagu mingid sellised pühad asjad. Näiteks nagu Rükenbergi artiklid olid kunagi, vaata. No, sa, ja nii edasi, nagu mingid väiksed asjad, mida kõik nagu inimesed teavad, need on lihtsalt kuld ja sa ootad ja sa lihtsalt, need on nagu, kahjuks need on nagu ära kadunud, sest et lihtsalt maailm muutub. Ma küsisin siin sügisel just enne seda võistlust Indreku käest ja ütlesin, et ole mees, et tee uuesti see, nagu, ütleme, see tagasiside, et see annab nagu võistlejatele nagu väga palju sellist nagu, kuidas nagu edasi minna ilja. Et see oli nagu sellest, et see oli see õpetlik, aga ütles, ta vaatab, kuidas ta viitsib ja ta on nagu huvitatud sellest üldse, et ta väga, kui ta ei otsast ei hinda enam nagu seal, siis ta ei süvene kõikidesse kategooriatesse lihtsalt. Kuulge mehed, aga teeme väikse pausi ja oleme varsti tagasi. Absoluutselt. Aga oleme reklaamipausil tagasi ja Raigo, neljakesti te sul vennad või sina ja vennad on kõik päris sellised parad jurakad, et kuidas selline kulturismi pere üldse välja kujunes? Eks ta on ju ikka itse jõutõstmise pealt tulnud enamasti, et me kunagi Saaremal, mina olin esimene, kes jõus oli nagu sattus sealt perekonnast ja olin, ma ei tea, aasta pool teist või kaks isegi käinud, kui vanem vend vaatas ka, et nagu, et noorem läheb eest ära, et tahab ka, siis tuli samamoodi jõusaal ja hakkas trenni tegema. Ja siis juba ei oli aja küsimus, millal nagu teised kaks venda tulevad. Ja Rain oli juba alguses peale jõudest, mille teda otsust jubitanud, tahtis lihas pumbata lihtsalt. Et võistles küll mingid korrad, aga ta põhimõtteliselt nagu oligi tahtis biitsepsid suureks saada ja pumpas seal lihtsalt trenis. Aga minul ja Aimaril oli, ütleme, sellised jõudest, mis näitavad nagu, ütleme, väga head, et ütleme, jõudsin isegi, millal ma läksin, ma ei mäleta seda aastat, millal ma alustasin, aga 2006 oli juba see, kus ma olin maailmeistrivõistlustel, noorte maailmeistrivõistlusel, et seal ma sain lamades surum siis kuldmedali, no väga kiiresti sain, ütleme, selle võidumaitse suhu. Aga kuidas te üldse selle jõudõstmise juurde jõudsite, mis, kui noorelt või? Sellega oli selline lugu, et ma käisin jalgpalli trennis, Rain samamoodi, käisin FC Kuressaare nagu trennides seal Saaremal ja läksid sõpradega koos nagu jalgatrenni ja siis tee peal tuli nagu kuidagi küsimus või vestluseks, et kui palju ma rinnalt surun. Tolle ajal ma kaalusin 47 kilogrammi ma olin väga pisike, et klassis üks väiksemad poiss on nii-öelda. Ja sul on mingid pilte on ka sellest, kus sa 47 veel olid? Ma kardan, et ei ole vist, et kui tegelikult ütleme kuskil kodus albumitest vaadata, siis võib-olla leiab. Aga päris hea pilt. Aga nüüd on, ütleme, pea poole suurema. Eks sellega oli, jah, siis küsid palju rinnalt surud ja ma ütlen, et kehalise kasvatus, mis mäletan, mis see kang ja surum üldse oli, et mäletan, mingi ketab peal olid, ma ütlesin 50 kilo. Ja nad ütlesid, et ei ole sa valet, et nad ei uskund. Ja siis ma ütlesin, et oli küll, ja siis ma ei julgen, nagu ma ütlesin, hakkasin ise kahtlema, aga tego oli selline, et ma julgen nagu öelda ka, et kuule, ma vist valetasin. Ja tirisid jõusaali, tuimalt, külmalt 50 kilo peale, mind kangi alla, ta ei suru ära nüüd. Siis ma seal kuidagi ambad ristis kuidagi nagu läks 50 üles ära, ise kaalusin 47 kilo, aga siis seal nurgast Jaan Salu vaataski, et üle oma keha kaalu surub poiss juba esimese korraga trennis üldse, et siis ütleme, et väga kaugele ta mind enam ei lasknud seda saalist. Aga enne nagu teid mingid sugulasi, kes sära salaga tegelesid ei olnud? Ei olnud, ma ei olnud kuulnud ka mitte sellest. Et mu esimene medal, kui selline on üldse pärineb seal Kreeka-Rooma maadlusest, metallist medal nii-öelda siis. See on tegelikult, et sa pead neli venda, ma olen mitte ametlikult, on pool vend. Tegelikult me kasvasime üksteisest üles mingisugune, mis see vahe ma on? Üle väikse väina nii-öelda põhimõtteliselt. Mina kasvasin Orissal sõjast, nemad olid Muhus, aga noh, me saime tuttavaks alles siis, kui Ints mind sinna Reval kapi, sinna lavataha, sinna jalaga tagumikku andis, kuulge, pange krim peale. Tegelikult me saime alles siis tuttavaks, aga me olime terve põhimõtteliselt lapsena terve aeg elanud üksteisest mingisugune parge kilti vaata. Aga Mikk, räägi, mis sa siia vahepeal, mille laua peale toonud oled, et kas... Delikatessid on toodud. Ühesõnaga, meil on Mikko Kammu olnud selline mõte, et teeks video selles, kuidas me siis degusteerime vegan tooteid. Ja nüüd täna on see aeg ja koht, teeme seda podcastis. Ma olen ammu taht proovid tegelikult. Et jah, sama.
ühesõnaga, meil on siin selline, meil on taimne suitsuvorst ja meil on siis taimsed viinerid. Ütleme, et viinerid, ma niimoodi tuli juba üks uksas välja, kuradi kõige nagu kutsuvamad ei ole. Võite numbrid üle vaadata siit. Need vist ei ole need samad viinerid, mis on kavanossi vahel läheb. Tavalises suitsuportis on see rasv on mingisugune 25, siis siin on 6,9. Hakka või sööma. Valgud on samad suht. Jah, valku võib rohkem ka olla isegi, tavaliselt on pekki rohkem. Ei ole iga. Aga proovime, mis see on siis? Need on taimsed viinerid. Soja viiner või? Noh, võimalik. Nii-öelda suuremal. Lõhm on küll viineri oma. Läks kuul nuusutada. Kas ma tohin alustada? No. Tead, võtta vanasti oli see, kui ma veel viinerid sõin kunagi lapsena. See olid Rakvere viinerid ja see olid ülejäänud viinerid. Need on need ülejäänud viinerid. See on praegu, noh, ma ei hakka, nagu kõik, mis teavad, millest ma praegu räägin, et see on see ülejäänud viinerid. Ei, see on petab ära küll, nagu. See on veits nagu, vaata, krabipulgad on ka, on vitsi krabipulk ja see on nagu teised krabipulgad. Need, mis on sügav külmas kuskil. Aga ei mäletagi, millal viimati viinerid sõin, et see... Võibolla mõtlen kohe seda, et ma ootsin midagi hullemat, et nagu... Ei, ma ei kui saa keegi aru, et... oleks mulle pand praegu selle nagu lihtsalt, et nüüd on viiner nagu, et ja, keegi oleks öelnud, et see on mingi taimne või midagi. Ma poleks aru saanud, ma oleks lihtsalt arvanud, et jah, see on viinerne. Mina ei kesta seda, et viiner on teatud lihatoodang enne. Kui nad on taimetoidlased, miks nad teevad siis võimalikult sarnased lihatoodetele nii-öelda, et kuidagi vaimselt peaks olema ju ikkagi blokk ees, et see nagu kuidagi loomne tundub, et siis nad ei saa süüa seda. Püüavad nii ligi lähedale saada seda mingit asja vaata selle lihaga nagu sarnast. Juu, inimestel on ikkagi nii harjumus sees, et seda vaata ei murra ära, et sa pead ikkagi kuidagi kaasa mängima võibolla. Aga ei, viiner, täitsa viiner lihtsalt, jah. Ütleme, kuskil lampi teiste viinerite vahel antaks, siis võibolla ei saakski aru. Mis ega mõtlen, et kui nagu, no, mingisugused kogemata mingi teisi vegan tooteid söönud olen, siis ega nad alvad ei ole üldse. Kui sa nagu, ma ei tea, kui sa, mina ei ole viinerit söönud, ma ei tea, no, reaalselt ma ei mäleta, mille ma sain viinerit. Ne. Aga kui see oleks nagu mingi lapsena need otsad seal lõigatud niimoodi teed, vaata. Kõik veid soojaks, et noh, ma ei teeks vahet. Välja ei sülitada. Ma olen öelda seda kohta, et ma olen ise ka ju pool taime toitlen, et ma söön ikka juurvilju liha kõrvale. Ma olen pool taime toitlen. Kuidas te muidu, meil on podcastis käinud läbi see nagu, et mina isiklikult arvan, et selline asi nagu kas taime toitluse või veganlus kulturismis, ma ise nagu arvan, et see on võimalik. Kuidas te arvate, mis teie nagu selline uskumus sellesse on? Tead, üldiselt, ma ei tea, ma ei ole nagu nii palju tutvunud selle asjaga, aga nii palju, kui ma olen näinud nagu YouTube'is näiteks mingid vendini, kes on nagu... Söövad läätsesid. Nemad söövad nüüd läätsesid ja makkustad lihased. Paratamatult, minu mõelest need venad on mingite teiste taastumisvahendite pealt need lihased nagu endale saanud, et nagu ja mul endal kokku puudub selles suhtes, et ma ei tea, kui ma prooviks nagu kuu aega banaani süüa ja vaadata, mis must nagu järgi jääb, ilmselt kuu aega ära ei sureks täitsa võibolla see kõik, aga no ma ei tea, ma ei oska öelda. Tegelikult lõpuks on see, et baseerub ikkagi nagu makrodele ja kaloraasile. Et kas sa nagu saad oma makrad kätte sealt või ei saa, ja see on nagu teine küsimus. Jaa, amino appet ka nagu. No täpselt, sa pead võtma neid mingi preparaate nagu lisaks, et saada nagu need, ütleme, kõik asendavad asjad kätte. Nemad ju käivad reaalselt, need mehed käivad poodides, vaatavad, kõigeldavad enne, millised BCA-d on taimsetest, nagu BCA-d on taimsetest tehakse ka ja täpselt samamoodi. Ütleme, et on selline olukord, või võibolla äkki teil on juba mõni õpilane või juhendatav, et kes on taimetoitlane, on teil sellised? Ei lähe läbi. Või ütleme, kui tuleb selline inimene, kes on taimetoitlane, kuidas te nagu... Minu üks klient oli, kus juures mul on olnud, aga ta ei olnud otsest õpilane, aga ta tuli minu juurde, et tal oli nagu soovi siis kaalu alandada. Süvenesin ta toitumiskavasse, mis oli eelnevalt koostatud talle ja seal konkreetselt oligi taimetoitluse kava. Ma küsisin nemaks, kas ta on taimetoitlane.
ei ta ei olnud, aga treener kirjutas tal lihtsalt sellise kava ette ja ta sõigi sellise kava, kus liha põhimõtteliselt puudus. Paneme suitsuvorsti kava. No paneme letti. Oota, aga siin peaks mingi kõrvale sakumi. Muumi tassis on olemas. See noko on siin. See on nokotatud kõrvale. No see näeb välja küll, et nagu sõike, et see on nagu jahu veid sõike nagu. Aga no, vaata, mind huvitab see vaata, et see on tavaliselt on see pekki osa vaata. Mm-hmm. Aga millest see, nad on nagu teinud kunstiliselt ka vaata, et juhu, näeks nii, nagu pekk välja vaata. See on veski mati. Nuusus, vaat see on nagu selline jubedalt mingid sellise maitse. Tekstuur on teine. Julgebki tervet ära süüa. Tekstuur on teine. Mul on makrod lähevad lõhki. Ma oleks oodanud ka, et on kiulisem kuidagi. Ma olin, ma olin viineriga veits rohkem rahul. Sama, selles suhtes, sama. Et, see on kuidagi selline meh. Midagi jääb puudu, Ei, selles suhtes viiner on reaalselt. Nagu, mitte, et no, see on... Aga olge mausid, ega see viiner ei ole, nagu ütleme, lihasööjatel ka väga liha. See on ikkagi jahu mass põhimõtteliselt. Kuule, tänapäeval ma olen vaatasin just üks peale tallegi lehel. Neil on juba mingid kanapilee viinerid ja igast asjad. Neil kanapilee viinerid on täiega... Ma ei ole süvenenud väga... Me Raisiga suvel sõime kanapilee grillborst. Selline asi, mis on täitsa tip-top. Täiesti mingisugune... Ma ei mäleta, kas see oli rannamõisa või talleg. Makrod olid täiesti timm, mingi ala rasva 10 või midagi. Sa võtled need nagu toorvorstid, on ju? Ei, ei. Paksud. Paksud ikka. Paksud siuksed nagu need klassid, mingid võro või mingid need, aga need täitsa need, mis on need täitsa prügi muidu vaata. No, prisked sellised, jah. Need kanapile, need toorvorstid, need on nagu see, nagu täitsa fitness juba, aga nagu see oli siukene. Ja see oli täitsa okei maitsega isegi ja täitsa siuke klassikiline, siuke paned tead sinepid peale. Läheb küll, jah. Kus üks peebu kohta peab ütlema, et ma paljus asja, mida ma ei ole varem söönud, ma söön seda peebu juurde, ma lähen õhtul, ütleme, Reinartitele külla ja siis on nagu restaurani toit on sul laua peal tulev, iga kord enne makrod on siin nii palju, enne kõik paike timmitud ja siis teine kord pelistavad, et enam vähem, kuule, kas tuletana meile, et siis ma tean palju mu suppi keedane. Ma tõesti olen ka seda näinud, et sa oled siuke gurmee mees, et teed pastat teed ainult ise. Saia teed ainult ise enne? Ei tee ainult ise, aga olen teinud mõlemaid asju ise, nagu jah, mul tead alati ei ole seda aega ja alati ei ole seda viitsimist, aga kui mul on aega, siis mulle meeldib räigelt süüa teha, mulle räigelt meeldib teha, ma olen nagu räme mingisugune toidu, mingisugune, kas ma nüüd ütlen? Kurmaan? No mis, jah, kurmaan, aga mulle meeldib katsetada ja mulle meeldib proovida ja mulle meeldib nagu vaadata need just neid traditsioonilise asju, kuidas nagu mingid asju traditsioonilised tehakse ja proovida järgi teha neid. Kui ma lähen kuhugi reisile, kui ma lähen kuhugi nendesse riikides, siis ma tahan, ma googeldan enne, mis on nende riikide nagu must mingid toidud, mida sa pead seal sööma või nagu praegu proovima, siis mul on nagu kõik need asjad ja mul mingid, kõik see kokandus asjad mulle meeldivad. Ma follow instas mingisugust vähemalt mingisugust 10 või 15 kokka nagu üle maailma mingisuguseid. Mis oli nii, mingid vendi ja... Manu Fidelli ka või? Jah, ikka. Tead, mis siin tundub või? Peebu kokaraamat. See ei ole. Ole, me nõudus olemas või? Fitness. Et kõike saab teha selles suhtes täitsa mõistlikute makrodega ka, kui sa nagu jätad endale piisavalt neid õhtuks. No see ongi peebu, kus kuhugi lähed, siis sa tead, et nagu toidu kätte ei jää, et sa ei ise nagu googeldama, otsima ja midagi, sa poisil on kõik välja vaadatud, mingi uus söögikoht tuleb, et võiks sinna minna, ta teab, et ta on menüü läbi sirvinud juba, et teab, et mida sealt nagu soovitab ja mida mitte, et valmistab selle koha väga tugevalt. Mis on üldse, kui võtta nüüd näiteks Tallinna piires kas või võite ka nagu üldse Eestis, kus te olete käinud rääkida toidukohtadest, mis on nagu, noh, mis on mitte, et sa ei lähe sinna saama seda kultuurset elamust, vaid mis on nagu kuradi funksionaalsusest 10-10 lihtsalt, mingid grillid ja asjad. 10-10. No okei, seda ei ole, okei, okay, 70-70. No, ei, ma viin 10-10 ka öelda sulle kohe, nagu. Me mõlemad võime sulle öelda selle sama kohane, kus ei ole pintsliga kaste ja taldriku peal ja kartulipuder, nagu mis iganes. Nagu. Nii. Kus on põhimõtteliselt on makrod ka, sa võid nagu estimateida niimoodi ära, plus miinus on midagi ära, see on armuudu. Nagu. No Pirosmaani on ka, kui sa oled käinud enam vähem sõike samasse kohta. Seal samas selle Armuudu tänaval ja see, no okei, okay, Pirosmaani on siin, Armuudu on siin ja siis siin on Suuliko, mis on põhimõtteliselt ka, no
aga kõige parem sest lõkk on ikkagi on armuudu no. Kanafilees on eriti ja just on see kanafilee, mida nad seal nagu korraldavad, nagu ma ei tea, mida, mis moodi nad seda teevad, aga nagu see on timme. See on see, mida nad teevad, mida nad ei tee, nad vist ei süsti vett, siis nad, sinna sisse nad sa kuidagi võtad selle filee, kus põe vett sees. Ma olen ja jään. Ja ma olen, me oleme nagu preppe teinud, nagu reaalselt niimoodi, et me käime iga õhtu seal söömas. Nagu lihtsalt. See on nagu kindla peale minek. Ja kui keegi tahab nagu, kellel on välja veninud magu ja ta, kes tahab nagu reaalselt nagu välja minnes kõhtu teisse saada. See on armuudu menüüs, on siuke asi nagu tabaka, tibu. Siis proovige seda. Ma usun, et te saate kõhu teisse. Sul on reaalselt tarvikult pool kana. Et sööd selle nagu, sul on mingi ongi või praks terve kana. Terve kana, aga ta on nagu poeg, vaat. Aga seal on kõik kartulid, karniirde ja kõik jutud on juures. Kana võivad asjad kõik on küljes selle, mina ei jaksanud seda tervet ära süüa. Sai aga alati tuuakse see lavash ka sinna laual, mis nad seal ise teevad, seda katsud seal vaatad, joh, ei tii. Värskelt ahju. See ongi see, et näiteks kui sa oled sinna armuudusse, siis sa paned selle kana ja riisi sisse, saia ei pane reaata eriti sisse. Siis on alati see, et nagu sa saia hästi meid ära, võtad ühe tükki, kaks tükki ja siis pärast paned My Fitness Pali, vaata, paned mingi kruus ja sai ja siis mõtled, mitu salagrammi, nüüd ma lõppu panen sinna juurde. See saame seemne, et arvutasid siis. Õnneks ma ennast sellega ei traumeeri, kui ma väljas sõn, neid ma üldse kirja ei panegi. Siis ma tean, et läks liiali. Võibolla elu enne kulturismi. Ma tean, Peep, sa olid jalgpallur. Ja. Jalgpalli huviline jalgpallur. Huviline, ma olin enam sama kõva vend kui sina. Et ikkagi ka seal korra noorte kondist olen proovinud ja nagu täitsa sa ilmselt said rohkem proovida, aga ega muud elu ei olnud. Ega muud tahtmist ka midagi muud teha ei olnud. Kõik see muud, vaadake ise kooli ja värgid nagu sest ei ma nagu tegin ja käisin, aga nagu kõige tähtsam oli ikkagi võtt. Aga jah, miks ma üldse sinna saali üks päev sattusin, oligi see, et põll läks pooleks, et põll murdus tagur pidi ühel ilusel päeval esiliga mängul. Ristat või? Ristats, jah. Vana hea ristat. Ristats ja siis külje oma ka. Aga see ka. Ristat läks põruks ja külk läks ka põruks. See on veel eriti. Lõigati, ma olin ilusti püksid jalast ära. Viidi Kalevi staadionilt, oli vähemalt hea lähedal minna sinna keskaiglasse. Ja siis ma läksin nagu taastusravi tegema. Läksin sinna Tabasalu jõusaali, läksin jalgrattaga mentama ja tegin seal, proovisin mingid jalasirutusid ja polnud jõusaalist käinud ju kunagi, ma ei tea midagi. Aga mulle meeldis nagu enne juba nagu selles jalka treenides värkides, ma nagu alati oli see treenerite eeskujuks, et noh, Peep jõuab pumbata, tee jõuavad. Peep jõuab kõuliasid ja tee jõuab, mis teil on nagu. Et mul nagu oli mingisugune nagu asi sealt juba nagu antud või nagu, et ma nagu olin juba enne siuke, käsi oli juba enne suur kui nagu muu keha järgi jõudis. Et tänu sellele vigastus ma jõudsin tegelikult jõusaali. Ega ma pärast nagu kui ma võtti proovisin mängida, ega ma olin siis aeglane ja ma olin enne päris kiire poiss. Mul on ka see, et kui ma olen isegi üritan nagu pärast jalgpalli veel kas mingit lettu lähed mingi mängima, siis sa ei taha selle pärast palli puutuda, et sa tead, mis olid enne. Ja kui sa nüüd seda palli puudud, sa ei taha, et sa oled see kuradi... Sa tahad seda head mälestust. Ma käisin samamoodi kunagi lapsepõlves, enne seda jõusaali sai jalgpalliga tegeletud ja nüüd käisin see suvi jalgat mängima selle mingi sellise... No ongi mingi, ütleme selline oma seltskond, kes koos. Ja kolm korda vist jõudsin mängimas käia, kui juba säärilihas ära tõmbesin, et väga ei saa enam. Ma nägin, tohi sporti teha, et jalgad, kõige ohtlikum mäng üldse. Viimane kord, kui jalgast pausi tuli jälle, siis oli täpselt see, et ma põlve mingi sideme tõmbesin ära, et jälle jooksu pealt kuskilt. See ei tohi lihtsalt, mul on ka põhihirm on see, et kui ma jalgpalli mängisin, siis ma ei julgen muid asju teha. Nüüd kui ma enam jalgpalli mängin, siis ma samamoodi, et ma tean, ma lähen sinna väljakule, esimene treen okei, kõik on chill ja teine treen on jälle üppe liigas pärises ja kõik on kredi. Ma vahest vaatan, nagu mul on maja taga staadioni Tabasalust ja ma vahest vaatan, tahaks lihtsalt minna ja peksta vaata, et mul on kott palle vaata, ma lähen, võtan selle kottide ja palli selga. Panen kedagi teisti peagi seal olema, viskan need pallid sinna maha ja peksan sinna tühja puuri seda palli vaata, tahaks nagu vahest, aga nagu, lasta olla teha. Tekis peas praegu selline pilt, kus
kutid ja mängivad vutti seal, Peep on klaasi juures, aga paeb käe, paeb klaasi peale vaatama. Ja higine klaas. Väike pisar läheb nurga. Väga vanasti ei olnud midagi. Ma käisin hommikul trennis ära, suvel näiteks suve vähega. Läksin hommikul, sõitsin linna, sõitsin Ale Kokkile trenni, käisin trennis ära, peksin peale trenni 2 tundi palli, tulin tagasi, sõitsin Tabasallu koju tagasi. Võibolla sõin midagi, kui viitsisin. Võtsin kodust palli, läksin maja taha staadionil, hakkasin seal, mängisin nii kaua, kuni kuredi enam palli ei näinud, sest nii pimeline. Midagi muud teha ei osanud. Mängisid lihtsalt. Huvitav on see, et näiteks kui sa mängid jalgpalli, siis sa oled hirmus jalgpall, on see on oma lemmik meeskond, vaatad igat mängu. Nüüd kui sa enam ei mängi jalgpalli, siis siin ei huvita enam need Real Madridid, vaid ma näiteks ka mul on see Schnelli staadion, kus ma käin oma koeraga jalutamas ja ma näen nagu rahvaliigat. Ja ma lihtsalt võin 2 tundi vaadata seda rahvaliigat. Keegi mängid ei oska reis, mulle nii meeldib vaadata neid vendasid, vaata kuidagi lihtsalt pigem meeldib just nagu jälgida seda nagu tavalist jalgpalli nagu vaata, et kuidagi nii nagu ühe näite võin nagu lihtsalt tuua veel nagu kui nagu mis on nagu muutunud nagu nii palju. Ma olin vanasti see vend, kes nagu muutis endal kodus FIFA'l nagu tegi kõik transferid, tõmbas nagu kohe kui transfer toimus, tegin kõik ise kõik, vaata ma olin kõigega nii kursis nagu jumala eest nagu et kõik oleks mul ka nagu viimasega update'i peal. Ja üleminekut oligi siin. Nüüd mul mingisugune jalgpalli kauge sõber eristab, et kuule, et ma panin meile laua kinni, et lähme sööma, et Champions League finaal on ka. Kes mängib? Vanasti oli see, et ma olin kõige naelutatud juba kinni seal enne, juba mitu päeva enne juba jalad igistasid, et nagu, et jumala eest, Zidane, palun. Kes su lemmik mänge on üldse? Zidane. Viimane kord Champions League, seda finaali vaatasime Peebuga, see on nagu väga hästi meelasime. Sisu, aga siin ei ole, keegi ei saa vastu võidada mulle selle koha pealt. Ma vaatan, ma olin, kui Zidane mängis seal viimast MM-i finaali, siis ma olin Helsingi kapil vaata. Ja Zidane oli ka mu lemmik ja siis ma lihtsalt, kui Zidane kuradi tõmbas peaga ära, siis ma lihtsalt läksin nuttes vetsu. Sa ei kujuta ette, kui palju ma olen nutnud selle mängu pärast. Ma olin terve see mäng, jalutasin põhimõtteliselt terve lisaaeg, no ma jõudsin selleks, aga mingi tuppa tagasi. Aga terve see lisaaeg ma jalutasin lihtsalt õues, sest ma ei suuta enam vaadata seda mängu. See oli liiga haige minu jaoks. Aga nüüd see kord, see nüüd, mis nüüd see aasta oli, siis oli Prantsusmaa, tõi mulle kõik kastanid tagasi. See oli ilus. Portugali fänn, mulle EM tuli ära, aga MM-il ei olnud mingid kastanid seal näha. Aga võibolla nüüd lähme tagasi sinna. lähme tagasi sinna ala juurde, et te olete mõlemad treenerid. Ongi võibolla, et võibolla kõige paremini ongi, et te leib ongi olla treener. Et põhimõtteliselt mis on nagu top 5 küsimused? Kui teile tuleb klient või üldse inimene, kes vaatab meie podcasti, mida ta nagu ei peaks küsima või mida ta ei peaks ootama? Mis on nagu need võibolla mitte top 5, top 3, mida iganes küsimused, mida alati küsitakse, aga mida ei ole nagu mõtet küsida või mida ei ole mõtet oodata? No kui minu juurde tuleb ütlema klient täiesti esimest kord, mina ei lase üldse kliendil midagi küsida. Vaid ma küsin ise kohe, mis on eesmärk, mis on tema nagu see põhjus, miks ta tuleb minu juurde. Et ta ise räägib ära ja siis kui ta jutustab oma nagu selle stoori ära, siis polegi väga palju vaja ütleme küsida, vaid lihtsalt täpsustavad küsimused. Et vaatad, hindad tema nagu olukorra ära ja siis nagu eesmärgid asjad paika, et siis sa juba nagu hakkad teda suunama. Millal soolat välja tuleb võtta? Esimene küsimus. Peepul on võibolla huvitavam, et Peep nagu tegeleb enamasti nagu võistlevate sportlastega ei, tegelikult, ja võistlusteks valmistamisega. See, ma lihtsalt tahtsin vaimukas olla praegu, aga... tuli välja. Kuule, mul on järgmast tegelikult see MM, et millal ma soolat välja võtan. Täna. Cliffhanger. Aga ei, välja. Ega Raiks ütles põhimõtteliselt ära, et ega kui ma saan ka mingi inimese kokku esimest korda, nagu, et üldse pole nagu kunagi võibolla suhel, nagu, aga on mingisugune meilivahetus on, et hakkame võiks koostööd teha, et saame kokku, mis igen. Siis minu traditsiooniline see on, et ma istun kuskil laua taga, kuskil ootan vaata inimest, siis kui istub maa, no räägi siis. Siis ma lasen nagu, et
anna tuld siis, noh, räägi, mis vaevab sinu südant, et see just, et kuidas ma saan siin aidata? Kolme nädala pärast on pulmad mul. kus juures minu juurde on tulnud, et mitte just kolme nädala, vaid ütleme mingi 8 kuu pärast on pulmad, enne. Et sooviks 10 kilo olla, et oli vist äkki rootslane, kes tuli isegi, nagu, minu juurde treenid oli, töötas Eestis lihtsalt. Mm. Et soovis nagu ennast paremasse vormi viia. Aga... Noh, ta kuna ta käis kaootiliselt, siis nagu ütleme, ma ei tea, mis temast nagu lõpuks sai, seda mingi ette lihtsalt ei jõudnud, et töö pärast või millegi pärast enne. Pulmad jäid ära. Ei tea, kas siis on aine vaid tingimus, et kui võtad 10 alla, siis teeme pulmad või mida. Aga kui sinu need, nagu reaalselt selle küsimuse peale mõelda, siis aga mul niimoodi ei tulegi nagu pähe. Mis igasugused, jah, mingid, sellised asju, mis endale tunduvad absurdsed võibolla jää, nagu, aga nagu praegu nagu ei... Ütleme, harrastate naiste juures, mida nad märgivad ära kohe. Ma ei taha lihastesse minna. Mm-hmm. See on nagu põhine, et ma ei taha hullult mingi laia õlga saada. Tahaks toonusesse. Et tahaks rasva maha ja ei tahaks nagu väga lihastesse minna. Tahaks trimmida. Ei, no lege variant, noh. Tahaks nagu, tahaks nagu lihased juurde, aga tahaks nagu rasva ka põletada, vaata, et noh. No, kallis inimene, noh, tore on, vaata, aga nagu... Ma ei tea, kuidas see nagu teeme nüüd seda, et jah, sa võid seda kehakoostist nagu muuta mingil määral, aga nagu... Ja saalis, niisama ütleme, valvetreenerin töötades tuleks küsima, et kuule, mul kõhu peal on pekki, et mis kõhuharjutust me peaks tegema, et... Vot see ongi võibolla üks nagu nendest küsimustest nagu reaalselt. Nagu lokaalne rasva... Kuidas ma ikkagi saaks nagu selle nüüd siit nagu välja, noh? Et mul ei ole kõhulihast, et ta ei paista aine, mul ei ole kõhulihast aine, et mis harjutus me tegema peame kõhulihast saada. Põle, et rasv maha näed, sul on kõhulihast tegelt. Aga ega mul nagu rohkem, sul on midagi tarka praegu öelda ei ole, siis vastata see küsimus. Natukene mul üks asi, mis mul meelda tuli, ja ma ajatan, et sa ilmselt enne kui sa nagu treeneritööd üleksin, ma ajatan, kui sa olid ka oma... kunagi aastaid tagasi võistlustel vaata, siimselt sa ei olnud treeneritöö peal, on ju, sa tegid mingit rõvedat füüsilist tööd, on ju. Väga rõvedad. No ehitus, üldehitus oli viimane, mis enne treeneritööd oli, aga muidu enne seda oli teetöö. Mm. Ja see oli hooaja tükki töö ja siis seal oligi 12 tundi tööpäevad ja pausid ette põhimõtteliselt. Tead, mis on selle asja positiivne külg. See süü. Mina olen ka teinud nagu kunagi mingid laudulapad nagu päevatus. Söö vigaseks ennast. Tollel hetkel oli tundus see nagu muidugi selline, et kuule, come on, ints, ma enam ei jõua ja kuhu, kust ma hakkan kohukesi sööma, mida ma nüüd tegema pean, nagu, süüa on vaja. Siis kui mingi väike Indrek otsus istub sul see diivani peal tabasalus ja ütleb sul, et mina söön 5000, ja see on millest su probleem on. ja siis ütleb, mul on see 4 on juba nagu nii, et ma nagu, mul ei lähe enam sisse, noh. Ja kaalu ei tule, vaata, ei tule, siis oli mingi too hetk, kus oli vaja juurde võtta ka, no ei tule lihtsalt, no. Aga lihtsalt see töö lihtsalt võttis su lihtsalt nii tühjaks, no. No sellega ongi võrdlus, et vaata viimane võistlus nüüd oli see, kus ma tegin seda treeneri töö kõrvalt. Ma sain keskenduda oma nagu selle sportlaskarjäärile. Ma olin palju puhanud, ma pigem rassisin jõusalis jah rohkem, sõin võibolla natuke vähem kui füüsilist tööd tehes, aga lihas oli nagu selline elujõulisem ja värskem. Et ütleme, sa teed küll, ütleme, mingi füüsilist tööd, sööd käive on üleval, aga ta tegelikult lõpuks ikkagi tapab selle lihas ära. 16 kevad me võistlesime, mäletan, ma seisin lava ees, ma vaatasin, Raiks oli väsin nagu lava peal. Ta oli nagu tühiselt seisis seal, ta ei jõudnud tagarivist, ei jõudnud seista enam midagi, no ei jõua hoida, no lihtsalt on kõdi. Tol kõrval oli kolmas tiet järjest ka vist juba. See aasta oli poiss, oli nagu 5 kopikat, seal lihtsalt vaatab, et joh, ei tii, no siit tuleb, no, täna tuleb. No. Ja see oligi Peepu viimased sõnad enne lavale minekut, seal ülevalt rõdu pealt üüdis mulle, et mine lavale nagu võitja. Palgapäev, mõtlesin. Täpselt, et pärast oligi enne autost, et poiss, nüüd on sul palgapäev täna. Mul jäi see ka meelda, vaata, peale Eestikad oli seal teatris oli tiks ja siis, no, ma ei mäleta, kuidas ma koju sain, aga ma mäletan, et sa ütsid mulle, et kui EM, et siis sa põhimõtteliselt sa juba omikul teadsid, et täna on see päev. Kus juurde oli küll, et kui ma olen varem käinud võistlustel, ma olen EM-il kokku käinud just äkki 5 korda enne ja esimest korda ma tundsin, et ma sain öösel rahulikult magada, sõid kõhu täis hommikul, läksid veel peale hommiku sööki, viskasid veel voodis pikali, rahulikult magasid, ei olnud mingit närvi sees ega midagi, lähed lava taha, tunned, et nagu kuidagi nagu hea enesetunne on. Et just kui nägid ette, et mind ei huvita, mis teised vormid on, aga mina olen täna hea.
vaata just see feeling, mis sa ise sees tunned, on, et sa oled nagu selline energiline, tahad võita, on, et kuidagi see nagu mõjus väga hästi. Ja siis vaatad, järsku fotograafid tulevad, teevad lava taga pilti sinust, on, ja siis teised tulevad, konkurent tulevad suru kätt sulle, on, et siis see annab nagu just seda ühinet juurde, et tunnedki, et nagu sa oled saanud tähelepanu juba. No see on tegelikult kuradi indikaator, et sellest magad rahulikult ja sa tead, et sa oled oma kuradi täna on see parim, mis ma olen ja see ongi... Kõik teised võibolla ütles ka, et ma olin nagu vaikne sel päeval hommikupoole, ma ei rääki midagi, Ott ütles samamoodi mulle, et no poisin närvis, et ei, nii kuidagi väga vaikne ja rahulik on. Ja tegelikult oli see, et ma lihtsalt ei pannud seda energiat mujale, vaid ma just olin valmis lavale minekuks. Ja selle Euroopakatest võib rääkida ka nagu väga palju huvitavad lugus, et mis moodi seal näiteks Peep Reinart tuligi minu juurde, et mul oli vaja nägu pähe teha, ütleme, lavale minekuks on. Küsisin, äkki keegi aitab mind, keegi ütles, et kuule, mine nogid see peegle, saad ise hakkama, pärast ma vaatan üle. Ja kuskilt mingi 3 minutit hiljem tuleb järsku Peep lihtsalt lampi ja võtab need asjad, hakkab mul nägu pähe joonistama. Ilma, et oleks keegi küsinud, lihtsalt tuli lihtsalt lampi ja astas minu juurde, hakkas tegema. Et ta nägi, et on vaja teha, nüüd on varsti lavale minek, et sul ei ole veel, ma teen ära. Nägin viisaks välja, õnneks lõvel. Käis küll, said vaata kulla vast. Enam ajal. Selle näo pähe tegemisega on mul ka hea. Esimene võistus Reval Cup, vaata. Põhimõtteliselt niimoodi, et enam vähem jõudsin krimiga valmis, tein 2 kätte kõverdust. Ja siis seal lava taga oli mingi naine. Lihtsalt mingi naine oli, kes käis ringi ja siis tegi, tal oli ju Jan Tan ja siis oli Swam. Ja tal oli ju lihtsalt käis inimestele tegi nägusid pähe. Noh, nägusid pähe, ta väris nägu mustaks. Ja siis ma seisin seal rivis, just lähen välja, nägu on nagu ok. Ja siis tuleb mingi tädi ja hakkab mu näoga midagi tegema. Ja ise ei tea, lähen kohe lavale. Pärast näen pilte vaata. No, korras. Minu esimesed revalkapi pildid on see, kus ma olen, ütleme, siis mul ei olnud juuksid ka peas muidugi. Lähed, vaata, keha on ilus, kena selline pronks, nägu on valge, pea on valge. Täiesti nagu. Mina mäletan, kus Mikku esimest võistus väga hästi. Mina olin ka krast, ma tulin otsa töölt, tulin lendasin sinna laivi, sinna Revali saali, istusin kohtunike laua taha, siis istusin seal, vaatasin, kirp võistlesel ja oli Rainer Palma ja kirp ja Rainer seisid koos seal, pärast olid absoluutses. Mina mäletan seda päeva, ma mäletan väga hästi. Ma veel mäletan isegi, mis ma enne seal trepi peal ära sõin, nagu ma sisse. Siksid asjad on meeles. See luksuse batoon. Ilmselt teelt meeldis see Reval Cupi selline õhkond, vaata. Või kuidagi, ta oli selline, noh, vaata, kui on väike ruum. See oli väike ruum, seal oli palju ravas, see oli täis, vaata. Seal oli karjuti ja seal oli, noh. Et praegu on ka neid algajate võistluse ja nagu see lihtsalt, aga ta nagu hajub ära nagu veids. Kusjuures see Reval Sparta oma, mis oli see aasta, oli see super. See oli super hästi, mõdame, et jätkavad seda samamoodi, et see lava ja valgustus kõik saal rahvast täis. Et see tegelikult toimis väga hästi see kord. Kuule, mul on jälle sõike tunne, et teeme nüüd teise pausi ja siis jätkame oma viimases kolmandikus. Jah. Oleme ma siin 10. episoodi viimasele osale vastu minemas. Mehed ei ole väsinud, mehed on alles ärkamas. Aga ühesõnaga, me oleme Mikoga siin mõelnud pikka aega läbi selle podcast ajalu, et tahaks nagu teha mingit originaalset mängu oma külalistega, mida me saame nii-öelda jätkata, kuna kõik sellised suured populaarsed ideed on nagu ära võetud teiste kuulsate podcastide poolt, siis me nagu nüüd midagi mõtlesime välja, et olete nagu see testgrupp, kelle peal me testime seda, kuidas välja tuleb. Nii, ühesõnaga, mäng on siis selline, et võtame teid ükshaaval kõigepealt ette, me ütleme teile ühe sõna, mis on siis ütleme, ma ei tea, kulturismi, trenni, ma ei tea, üldse elu oluga seoses ja siis teie siis ütlete esimese sõna, mis sellega nagu seondub või nagu pähe tuleb. Me ütleme teile ühe sõna ja te lihtsalt opsti. Esimene sõna, mis meelda tuleb, oleme edasi. Tavai. Aga Peep, võtame siis sinu kõigepealt ette. Vähes, läheme see. Nii, esimene sõna siis kulturism. Einar Laigna. Iidol. Taavi Kovi. Cristiano Ronaldo. Portugal. Geneetika. Geneetika. Raigo Kuus. Tugev.
Raigo Kuusnõmm. Nii, Rain Kuusnõmm. Sõber. Raigo Kuusnõmm. Sõber. iFit. Ma ei tea midagi sellest. Kingad. Meeldivad. Väga. Nii, liigume nüüd Raigo juurde edasi. Sinu esimene sõna. Aminohapped. Vajalikud. Diet. Hea vorm. Nälg. Ei tea, mis see on. Ott Kivikas. Sõber. Vegan. Oh, jumal. Pähkli või. Mis see on? Peep Reinhard. Pestikes. Tiling Fitness. Töökoht. Eka Fell. Organisatsioon. Me peame veel seda oma kontseptsiooni natuke lihvima ja läbi mõtlema, aga esimene katse ütleme, et see oli edukes. Potentsiaali on ütleme. Pinge oli peal ütleme. Juhe läks kokku vahepeal ikkene. Ei ole arvus, et rünnakuid tegema. Kiilub kinni juhe. Kela aega kõib õhtune. Ja üldiselt nagu meil traditsiooniks on, et kui meil külalised tuled, siis me küsime oma jälgetelt, kuulajatelt, vaatajatelt küsimusi. Ja siis täna on ka meil tulnud siia nii mõnigi küsimus. Võib-olla alustame siis Tannuke küsib meilt, et fake netid Eestis. Fake netid? Võib-olla räägite kõigepealt siis nagu inimeste, mis see fake neti on? Fake neti on selline inimene, kes siis ta teeb trenni, uusli trenni, ta on muskulaarne, võib-olla ilus. Ja ta siis kleimib, et ta on pudru peal kasvanud, kuigi ta ei ole pudru peal kasvanud. Ja küsiks selle kohalt, kuidas nad saavad seda väita, kui nad ei ole tõestust? Ja täpselt sellepärast nad saadki seda väita. No, siis nad oletavad ainult enne. Ei, me oletame, et nad on nätid, aga nad ise teavad täpselt, et nad ei ole. Väga lihtne vastus, et selle keegi ole nagu... Nii kaua kui keegi ei ole nagu proovis käinud, ei ole postiliselt proovi andnud. Nii kaua ei saa keegi nagu mitte midagi nagu öelda sellest. Et ma ei ole meil õigust öelda. Me võime kõik midagi arvata või mõelda, mida me tahame nagu, aga reaalselt see ei ole lihtsalt... ei ole põhjendatud. Ja see ongi täpselt, et see nii, kui inimesed tahavad midagi arvata, nad võivad seda arvata teha, mida tahavad, et ega see sellest nagu midagi kellegi katki ei jää. No Preili Koch on teile selle hea meede koolitsu ära teinud selles suhtes, et me pole siit ühtegi sellist skandaalset vastust saantana. Me ei hakka nüüd piinama ka. Ei, no kindlasti nüüd on, aga lihtsalt ei ole nagu, ei ole meie asja öelda, ei ole kellegi teise asja nagu ka nagu väga mõelda võivad kõiki kast asja. Nii, võtta järgmise, mul kadus ära. Sõnaga, Hash Kattel küsib, et ja mida arvad soodiumi mõjust kehale? Sool siis va? No, tundub nii. Ütleme nii, et kui sa teed sporti, siis nagu ongi vaja nagu soola või ikka rohkem süüa. Ma arvan, et ei ole juhtusuga midagi. Ma ütlen siit kõrvalt sellise asja, et see on ellujäämistipp. Sa oled kõrbes, lennuk kukub alla. Sul on valida, kas sa võtad omale soolatabletid või siis sa võtad omale 10 litrit vett selleks, et nüüd mingi ajaperioodi jooksul ellu jääda. Kumma te võtate? Üks ajab vett kinni, teisega saad flashima hakata. Kui sa jood vett peale, sa igistad selle kohe välja kuuma, et ma võtaksin soola. Et see tegelikult vastus ongi see, et sa sured enne ära, kui sa võtad ainult vett, sest et kui sul soola ei ole, siis sa lihtsalt sured palju kiiremin ära. See igistad see välja, ta jääb idama sul kehas. Siin on soolad välja võtta. Mul on pool tund tagasi võtsime. Tegelikult me selle reklaamipausi tegimegi selle pärast, et poisid saaks soola talle võtta. Aga siin Riina Solo on veel küsinud sellise küsimuse, et milline on olnud teie kõige piinlikum hetk võistlustelt? Tšau Riina alustuseks. Aga kõige piinlikum. Ma ei tea, võibolla endal on piinlik vaata see hetk, kui see lihtsalt nagu öeldakse sulle see koht, mida sa ei taht saada vaata. Aga noh, ma arvan, et see ei ole nagu mingi sõike.
nagu kellegi teise jaoks mingi, kes keegi seda nagu märkaks või midagi, aga no, piinliku koha pealt ma nüüd ei tea. Ma arvan, et üks on selline nagu kahetsusväärne, pigem mitte piinlik, on see, et ma arvan, et nagu spordimehene vaata eestikatel saadud kolmas koht, ma just nagu enam-vähem nagu näitasin välja seda, et ja kui sa näitad, mulle meeldis, paha meel, et see on nagu paha meel, see on nagu ütleme ebasportlik, et selle oleks võinud jätta tegemata. Ja ütleme selline, mis veel ei ole väga ilus tegevus olnud või selline, ma mäletan, et Läti võistlustel, kuna 2015 aasta oligi sügis hooaja kotikos, siis kuna ütleme võistlus hommikupool veel keskpäeval ära autasustame lõusel kell 12 enam vähem, et siis väga pikk oote paus oli. Ja kui võistlus on tehtud, siis ikka natuke laseb pinged maha ja siis ütleme, et see autastim läks väga pikale, et seal oli nagu ütleme arusaamise püsti seismisega juba nagu keerulisemad kohad. Et see ei olnud ka nagu väga ütleme selline auväärne koht. Ja siit poolt võibolla, et noh, oletame, et inimene, kes mõtleb, et okei, et ma olen laval seal, ma olen paljalt sadad inimest ees, et väga palju võib valesti minna, kui see läheb valesti, siis see on nagu piinlik. Aga tegelikult nii vaatajad seal võistlustel, nad ei mõtle üldse isegi, kes vajad seal tõmbad ennast näoli maha seal, no kõik on nagu ikkagi, kõik on jee, vaatab. Ainult sina saad aru, et ja, aga tegelikult ei mõelda üldse niimoodi. Vabakavade puhul on ka mõtled, et mis siis saab, kui mul läheb valesti midagi või kui ma astun valesti ja nii midagi. Ja teil sellist asja ei ole olemas, no, nemad ei tea, vaata, mida sa tegema pidid. Nii. Maria Jõela küsib, et see küsimuse vastus tuleb kahes osas. Mis on teie lemmik poos? Kas laval või? Täpselt, et siin on nagu kaks vastust, et võib mõlemad nagu öelda. Ütleme selle... Teeme nüüd nagu viisakalt selle pere saada. Mis on sinu lemmik poos laval nagu reaalselt? Mis sulle meeldib? Minu lemmik, ütleme viimase hooaja pealt kindlasti vaata, mul on, ma arvan, lailihas eest. Et see mul täiesti ütleme, mida ma võin iga kell teha, et see nagu, ma tunnen, et see on nagu just ideaal. Ja selja tagant poosid samamoodi, aga vaata, seda, see ei ole nagu nii esinduslik, et sa oled seljaga kohtunike poole. Mulle meeldib need venad, kes võidavad MM-i ära, ei saa nata karikaga pildi. Seljavad selja, vaata. Tegelikult ei tohi, vaata, sa pead olema alati naa. Palju asja ei tohi vaata, aga no. Ei, minul on külle posid, reaalselt, vaheta ole kumb. Nii, Andro Mardim on küsinud, et lemmik harjutus rinnale, küsimus siis kõigile, kes osalevad podcastis. No, ära rind alustab. Klassika, rinnalt surumine kangiga, nii et täiesti tavaline. Kalping, sama asja, aga lihtsalt kalping, tunne on kõige parem. Kangiga, flätil. Mõtlen ka, et kangiga plätil, sest et... Kui viimesel ajal mulle hantlilt rohkem meeldima hakanud, et kangiga ma võin, ma olen nii palju teinud, et ma tunnen, et hantliga saab nagu sellises parema tunnetuse kätte. Kangi peal kipuvad need raskused liiga suureks minema, et ma ei suuda seal nagu kontrollile tagasi hoida raskusega, vaid seal lähen ikka maksimumi peale kogu. Nii. Muidu Alice küsib, ütleb, et näidake jalga. Olete valmis näitama või? Sea kintsu vaatud. Triipu ei ole nagu. Seda võib tõljendada, et võtan püksid maha. Põhimõtteliselt võtan püksid maha ja tooli peale. See on Alice, minu Alice. Sinu Alice. Teine kord. Ei, muidu kulturistina, ma ütlen nagu edevad poisid ikka, et minu oleks alati valmis. Vaja passeerida ja see sõltub olukorrast, et paraadi julged, aga ma arvan, et mul ei ole vorm nii kehv, et ma peaks häbenema hetkel. Nii täita lõps, no, anna tuul. Okei, kuidas te kõki PR-i ajal sulgurit kontrollite? Ega ma väga ei mõtle selle peale, see on kontroll. See on see mind-muscle connection. See on kui oht on, et midagi on nagu valesti, siis sa tegelikult ütleme, sa ei lähe lihtsalt kõiki kotsele. See on nagu... See on ka nagu hea mõte. Poole korduse pealt tuleb kurat sulguri kinni panema. Ma olen jõudest, mis võistlustel on nii mõndagi kuulnud, näinud, kus see jõudõmbe katse ajal kuuled, et midagi taustal ragiseb. Ja pärast lähed järgmise katsele ja siis tunned seda lehti.
et see ei ole ka nagu väga meeldiv olnud, aga kedagi ei pane see tähele, et see adrenaliin ja kõik see nagu nii päeval võistlustele, et seal kedagi huvitigi see. Nii. Nii siis Mikk ja Mikko, et miks Tanel Tamme nii väikseks on jäänud? Et, Tanel, ma täna nägin teda, käisin tema koos lõunal. See on Taneli Mikk. Mikrofon on see mu siin käes. Et ta ei ole nii väikseks jäänud. Et ilmselt kuu dieet ja ikka võtab sealt karikaid. Et, aga Tanel on võibolla natukene... Mis see allakäik algas sellest meie podcastist? Jaa, ilmselt küll. No, ta on võibolla lihtsalt keskenduma elus teistele asjadele hetkel, aga ma arvan, et väiksemaks ta võibolla natukene, aga mitte palju. Mina nägin Tanelit, kindlasti Järve keskus läksin poja suksest sisse, see oli, ma ei mäleta, no, mõnda aega tagasi. Tanel tuli jumala nagu aus mees vastu sõi karaskit lihtsalt nagu aus kulturist nägin vist äkki nädal kaks tagasi nägin Taavi Koovitit ja siis küsisin kuna ma tean et Tanel vaata Taaviga koos nagu koostööd tegi vahel siis küsisin kas nagu Tanel ka toimetab Taavi ütles kohta Taneli tee trennina no tegelikult nüüd Tanel ta kolis just linna oma sealt kohast et Goldenis enam ei tee aga päris tihti paneb meile grupp chati sinna, kus ta on kell 7 hommikul on treenis, nii et vahest teeb ikka, et ka minul näiteks, et noh, ka mul on käib niimoodi hetkel nagu üles alla, et ongi mul on nagu nädalas on reaalselt, mul ongi 3-4 akend, mitte, et palju ma tahan treeni teha, vaid mul on palju ma saan treeni teha ja mul aken avaneb. Aga seda varianti ongi... sul ei ole enam, et sa üldse ei tee, sest et sa oled juba selles sees olnud annan... ja midagi on puudu, kui sa jätad tegemata. Ma annan teile kõigile kuulajatele, et väga hea nagu kuldse nõu nüüd nagu, et... kui te ei taha trenni minna, kui teil on vähegi nagu siuke tunne, et nagu täna ei ole see päev nagu kui see päev ei ole juba nädalaid olnud nagu, siis tegelikult sa ei peagi seal olema nagu, et ja, nagu väga lihtne sa ala, et üleile käisid ja siis päev enne seda veel käisid aine, siis tegelikult sulle kaks päeva vahele aine, see ei ole tegelikult katastroof enam nagu. Tehased ei kao niimoodi ära nagu lambist nagu. Ja kui sul on nagu reaalselt nagu moti ei ole ja värki nagu, siis no, milleks sa teed seda nagu? Nii. Piret küsib meie käest, et kas kahetsete midagi, olete jätnud midagi elus tegemata kulturismi elulaadi tõttu? Kindlasti olen jätnud tegemata, aga ei kahetse mitte midagi. Ma olen nii kaua, et see spordises olnud, et ma vist ei oskagi vastata sellele. Ma arvan, et kõik on nii nagu olen peab. Et no, ütleme, kõik saab ka kulturismi spordi kõrvalt teha, kui sa tahad. Nii mõnigi reede ja laupäev on jäänud tegemata, aga sa ju ei kahetse, et mul ei kõrvata maksa. No need reeded laupäevad saab kõik tagant järgi teha. Pigem kahetseme selle koha pealt, et mõni trenn on tegemata ja kui reede ja laupäev nagu segab. Nii, siin Sarl Kare on küsinud, et mis te välisma toidulisanditest arvate? Eestis ei olegi toidulisandid just. Kõik ongi välisma omadena. Ikon fit on. Mul on ikon fit on kapis. Kus see tooraine tuleb, tuleb ka siit kuskid. Poolast. Et nagu sest... Põlva põldudel. Ma arvan, et ei toidu lisand. Ei nagu iga teinegi. See ei ole nagu... Toidu lisand toetab sinu toitumist. Ja, aga enne kui midagi tarbima toidu lisand võtta, siis sa peaks nagu ütlema kindlaks tegema, miks ja milleks seda vaja on üldse. Mina siin 3 aastat enne siin riietusruumis vanilja kohu piima enne kui ma esimese valgu kulbi ostsin, nii et nagu kõik laabub chillegi nagu kõigepealt. Nagu. Ivar Mikk küsib Raigolt, et kas sa teda teisipäe hommikul asendada saad või? Täna ma just palusin Ivaril ennast asendada teisipäeva hommikul. Kõik on paigas ühesõnaga. Kõik kontrollial Tallinkis on hästi praegu. Treenid käivad. Nii, siin Fred Vunk on küsinud, et kogemus kõige jubedama kliendiga, kui on üldse mõni selline olnud. Kõige jubedama klient on see, kes tuleb kohale. Ma vihkan inimesi, kes hilinevad, ma vihkan seda, kui ma jään ise hiljaks. Nagu ma tulen ennast nii kehvast, kui ma jään ise hiljaks. Ja ma vihkan seda, kui ma olen inimesega oma graafikust mingisuguse aja leidnud, et ma nüüd saame kokku ja siis ma lihtsalt nagu olen seal nagu tölp. Lihtsalt ei ole kedagi. Ne. Kõige... Ja keegi teada ka ei anna. Ne. Et see on nagu minu arust kõige hullem.
vahet ei ole, mis see kliendil on, mis teile mured on või mis ta mulle see terve trend midagi sojub mingit, ma ei tea, oma mingitest, ma ei tea, raskest elust või see on kõik savine. Ole, tule kohal, ole nüüd inimene, palun. Minu jaoks on see. Minu jaoks on kõige ebamugavad need kliendid, kes on nii-öelda ise teadnud. Nad tulevad pöördud sinu poole, küsivad abi, aga siis, et, aga ei, mulle meeldib ikka see rohkem, et Maikli teen seda sedas ja nagu tuleb küsida abi, aga siis nad ei soovi seda. Et nagu teavad ise, siis kes ma nagu olen, et miks sa tuled mu juurde, miks sa raiskad mu aega. Ja lõpuks on tegelikult niimoodi, et natukene ma olen ka seda tööd 21, 22 olin või 20, 21 olin, et töötsin ka 2 aastat ka kindlas kohas niimoodi, et iga päev treenisin inimesi ja tegelikult ongi see niimoodi, kui see inimene tuleb sinu juurde, ta on ise tead ja ta maksab sulle raha. Ja nüüd, et kõik oleksid rahul, sa teed, mida tema tahab ja sa saad raha. No, ja on... see on siis, kui sa teed raha saamise eesmärgi. Tulemus puudub. Täpselt, aga mina olen nagu seda tüüpi, et mina nagu keskendun siiski ikkagi kliendi nagu ütleme selle eesmärkidele, mitte nagu sellele, et palju ma nüüd raha teenin. Ütleme, see peakski justkui nagu selle treenide nagu eesmärk olema, et mitte see, et mingi töökohana, et mul oleks leib laual. Noh, lihtsalt ongi, et mõne puhul ongi see, et sa saad ikkagi suunata teda, aga mõne puhul on ka niimoodi, et sa teed, mida sina tahad ja siis see vend omme ei ole teda. No, teine kord on seda, et lihtsalt inimesed ei sobi oma veel kokku. Mm. Et lihtsalt kui sa näed, et sulle klient ei meeldi ja on ebamugav sulle, siis tegelikult on alati võimalus suunata teise treenerite, kes tead, et saab sellistega hakkama. Mm-hmm. Ja ka meil on vist küsimuste voog on nagu läbi. No. Aga kokkuvõtvalt, et ma arvan, et meie see 10. episood, juubilepisood oli siiani üks kõige meeleolukam ja väga fun oli. Et tänan teid tulemast ja soovin teile edu teie tegemistes. Täname kutsumast. Väga meeldiv, et kutsust. Nii et täna õhtu läheb edasi ja aitäh, poisid. Jah, ja meid näete juba 11. episoodis. Olge moodsad kontsertites. Siin on The Aesthetic Project.